theihna tawh hong piak ai ve. Bangci gen leng tel ding ni hiam cih leh, Donald Trump hi hong pai ding in ah, ei pawlpi hong pha ding in, lingkhei khat tang hawm le, ama level tawh kituak vet lo mawk ai ve. Na ci uh na, hih lai-a naupang nap tolh kei khat in lingkhei khat tang pia le bel, bawi, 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 thupi si cia i ci ke. Ama level tawh kituak a ve, hih naupang no khat in maw, bawngnai kual khat ta khawng hawm thei le, thumang lua ci ei ci ding hi ve. Kumpipa venvan khat in ah, phim khat ta khawng hawm phei lel leh, bang hih ngengngak a hia hih pa, bum leh ding hia bang hia cih kei am ding ai ve. Tham taktak hi hong hawh leh ei teng lingleng a hawm phei le pen, amah tawh kituak a hong pia ding hi ve. Aina le, kumpite kumpi, topate topa, vanglian pen Pasian in nang thupha hong piak taktakte, nang tawh kituak a hong pia ding lo, amah tawh kituak a aman hong pia ding ai ve. Tua ci ai ve Lai Siangtho cih dan maw. Amen. Philippi a lian 19 sungah zong ci ai ve. Ama hauhna tawh kizui in ci le, i kitangsap khempeuh hong pia ding hi. Ama hauhna ahihna tawh hong pia ding ci ai ve. Ei tawh kituak level a hong pia ding hi lo. Tua ciah kei bang ka lungdam mahmah ai ve. USA pai ding cih khong Thang Khan Thawn tawh kituaksa khol lo kai ve. Ahi hang kei tawh kituak lo a Topa in hong pia. Ahi ciah lap phuakten zong ka san ding kilawm lo thupha nong sangsak Topa na ci ngeungeu uh ai ve. Amau tua thusim na thei ahi ciah maw. David in zong lopa lak pan a hong lamto kua hi lel ka hiam a cih pen Pasian hehpihna a na phat hi. Halleluiah. I gensa teng khatvei hong zui kik hi ing ah tun khamuanna cih gen nuam hang in ah. Dinmun nam li, kingakna nam li ci ni. Na om mun, i dinmun ding li hong gen ing in tua kawk ding maw? Ka tentan a zo nuam pian ta kaih cianga. Hih teng li pen a vekvua Jesu um vive. Dawi bia om lo. Lungtang li, mi dinmun nam li maw? Jesu a um vive, khat, nih, thum, li. Jesu um vive dinmun nam li sungah hih nu hih pa in ah aman bang lungtang puak na hiam cih leh, vantung gam mah ci gamgam lel ni. Vantung gam ka tung tam maw? Hell ka tung tam cih pen tel lo. Hell a pai ding zong thei lo. Van a pai ding zong thei lo. Jesu bel um. I telna dinmun ciang aman tua dan ki-om mah hi ve maw? Hell ka pai tam cih zong tel tuan lo. Van pai ning cih song phiatchian zong tel tuan lo ve. Ahi hang Jesu um huang sungah bel om ahi ve. Church sungah om, pawlpi sungah om. Hih nambat nihna in pen Jesu mah um in ah vantung gam tung ning cih, vantung gam mah ci gamgam lel ni. Tung ning cih aman song phiatchiat khentatna khat nei maw? Ahi hang a tung ding hi bek ing a, tung nai lo a, Indianapolis a om lai kaih teh. Mawhna khialhna khat bang va bawl kha in senpi loh laitak khat bang Jesu hong kum vat leh. Amah Jesu hong kum ni ding pen kuan man thei lo, vantung mite in zong thei lo, pa khat bekin thei. Hong kum ni ding pen kithei khol lo, zingsang nitak khuamial bang cih hun ding kithei lo. Ahi na, tua hi cianga senpi loh laitak, lem loh laitak khawng hong kum vat mawk leh kisik kik man kei kha leng. A sengphiat masa pen vantung gam tung ning Jesu um kai teh. Ahi na le, ahi hang lemtang lohna khat, mawhna khialhna khat bang bawl kha mawkmawk leng kisik kik man in, kisik kik, kisik kik man kei kha leng hell ah senpi laitak tawh kituah nak leh lah vanah ci dan. I telna thumna, vantung gam ka tung ding hi. tung ding hi ziau, thu dang nei lo aman. Tua ci kha leng cih nei lo, tung ding hi kikeu. Hi in pen maw? Leitungah senpi lohna, mawhna, khialhna khat ka bawlkhak leh Pasian thuhilhna le tawsannate bel thuak kha thei ning inah ka vawh bang peuh at kha ning in, ahi hang ka kha gupkhiatna bel vantung gam tung ding cih amah songphiatchet khat tawh om ahi ve. Lawmten Sia Pum nang nidanga na dong ngei na. Tua le Sia nang mi khat a ak guk laitak bang Jesu kum vat le ci ci sia le a ak ke ding amah leng veve ding. Ina, tua a gu hamtang ding cih bel hi ken thu tel theihna ngai genna hi maw? Tua tua gen pahpah kei le thu leh la kom thei cianga. Tua hina, tua zah donga aman tung ding cih songphiatchet khat nei. Lina, hih in zong vantung gam tung ning mah cihna khentatna khat mah nei. Vantung gam tung ding cih khentatna khat nei inah, vantung gam tung ding cih a neih khit takteh Galati a lian 5:22 ah Kha Siangtho gah nam kua om ahi ve. Hong zui le, itna, lungduaina, thumanna. Kholo tua Kha Siangtho gah itna ang gen pak ni. Kha Siangtho gah itna na thei nuam na. Nang ong it khat na it phei pen Kha Siangtho gah hi lo. A kithuk ahi ve. Kawlten zong nei ahi ve. Kha Siangtho a nei lo Kawlten nei. Ahi na, Kawlzawl khawng na nei kha ngei ve guai. Kawlte tawh kithuah bang lak, hoih bang lakte thuneu kei nuam ngel lele. Kei bang Khanti ka pai lai bua ka bukcinpihpa bang it mahmah ka ciahte bang kah liang nuam lele, Kawlte itna nei veve lele maw. A yang tua Kha Siangtho gah itna a gen pen nang ong it khat na va it phei pen a kithalawh ahi ve. Kha Siangtho gah itna na thei nuam na, nang ong it lo khat na it ngam pan Kha Siangtho gah itna hi pan. Na zi na it pen Kha Siangtho gah hi lo. Milim biaten zong a zi it lel ahi. Ahi na le, tun Kha Siangtho gah na gah zo taktak hiam sim khawm pah ni. Kha Siangtho a gah in ci maw? Itna, lungduaina, thumanna, cihtakna, hoihna, dikna, sianthona, pumpi ki-ukzawhna. Khat cian lai ngel ven tawh. Kua ding hi vaw. Den ciang check king ni. Cin zo keng ei, giat ciang tun ing ei. Khai le, phamawh kei ei. Tua teng amah gah ta, guk ngah vantung gam tung ding bek hi lo, tua bang gah teng tawh amah pen mawhna maisak zawhna ahi zong. Ahi na, picinna khong i ci gawp lel dia. Ahi na, piakkhiatna a kipan, sianthona a kipan, mawh maisakna le cil luma valh zawhna ciang khat zong amah pen nei zo ta, nuntakna siangtho nei zo ta hi. Hih teng li hi e. Nang koi ah om cih kawk ding. I telna khat vei kong gen lai dia tom thei pen in. Hih nu hih pa khatna in van a pai ding zong thei lo, hell a pai ding zong thei lo. Sum mang, sum in a man lam thei lo dan hi. Hih in pen vantung gam tung ning cih khentatna khat bel na nei bilbel. A yang a pai ding hi bek hi nga pai nai lo kaih teh. Lemtang lohna khat bang, mawhna khat bang bawlkha nai leng Jesu hong kum vat mawk leh kisik kik kei leng cia tua hia, kisik man kei leng cia. Hih in pen vantung gam tung ning hi kikeu. A ke ding amah leng veve dia cih dana tung ning. Leitungah ka gamtatna bangin a hoih, a hoih lo, ka vawh bangin bel at lel ningin ka kha gupna bel tan kei ning. Hih bel gupna ngah bek hi lo. Khristian nuntakna tawh a man zo ta ahi ve. Jesu nungzui zo ta. Ahi na, a mai-ah pai lo, a nungah pai. Jesu nungzui zong a mai-ah pai om thei na. Makhelh gawp e. Tua hi na, Luseiten thlarau hruaih tum lo rawh, ama hruaihna zui rawh ci na. Kha Siangtho kimakaih sa la, Kha Siangtho makaih ken ci. Tua hi ciangah hih teng li. Hoih i sakna mun kawk ding hi lo, na omna mun kawk ding. Bang le bang le Sia Thawn aw, bang bang nong gen ta zong kei khatna om lai ing a ci teng. Khut lam. A biang a khuat khat. A lam dektak ahi teng a. Tua bel ciamteh thei sam kha ngei. Nambat nih a kei om ing a ci teng khulam. Mi en dah in, nang hih en in. Bawl ka ngah hiam. A tam pian le lam de ci nai ve. Nambat thumna om ing ei, bang le bang le a ci teng khulam vua le. A lai sai na sia lua, lam lai, lam lai. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat. Hih lamte na khia vo. Kua, 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 2, 1. 2, 2, 22 a ni a. Hei lai-ah cuan bang le bang le nambat li ciangah om ing a ci teng khulam, kisuan nang om tuan lo. Khat, nih, thum. Khia, khia. I om mun i lap ding thupi ai ve. 25. Tentan kah 25 pha maw ei? A dang teng e. Tua zong hi sai nga ci dan ua le. Tuimui a tentan ka piak le tua ka telsak le. Nupi khat na ihmu ahih ciangin kei zong nang nambat bangzah ka ci leh nambat 7 hong ci. 7 ciang koih kei. Tua ciangin hih dinmun nam li pen a ki-om ahi ve maw. Tua khamuanna hong tu nungte na tel man un a. Tua hi. Khai le khamuanna a nei i cihte pen hih nambat thumnate ahi ve maw. Na muan semsem nading hih nambat lina bel Khazih nungzuite ahi zotate hi na, hih pen bangci dia kizahpih nang zong om tuan lo, hih ciang dinmun i tun nadinga a kikalsuan maw. Hih nambat nihna bel khamuang zo nai lo ahi ve hih vai maw. Hih bel gupna a kitel a tel nai lo hin, kem khawng pana pat ding hin, tutung ngap nawn ta dih khang in a. Tutung in vat zo nawn kei ni na. Hihte pawl nambat khat khawng i om leh zan lam ciang kem khat bawl le hang maw. Khai le khamuanna ci va le. Khamuanna. Khamuanna. Johan masa a lian 5 a neu 13. Hih bulphuh ding maw? Simkhawm ding hi a ngei le. Pasian Tapa a um mite in, ci le, nuntak tawntungna nei khin na hih lam uh na theih nadingun lai ka hong khak hi. Kua a umte ci ta? Pasian Tapa a um mite. Halleluiah. Amen. Pasian Tapa a um mite nuntak tawntungna nei ding ci ahi a, nei khin ci. Laikhakna nih om maw? Johan a lian 3 a neu 16 pen nuntak tawntungna a neih theihna dingin ci maw? A nei nai lo khat in a neih nadinga a tapa neihsun hong kipia. Tua hih lai-ah Johan masa laikhak pen neih nading hi lo in ah, nei khin na hih lam theihna dingah lai hong kikhak hi. Lai Siangtho pen tua dana pai ahi guai. Tun kong gupna thugenna pen i patna pan zan nitak ciang pen nuntak tawntungna a nei nai lo khat in a neih nadinga tentan kipia hi ve. Gupna ngah nang kong paipih dan maw? A ngahsa na hi phial zong i kalsuan dan ka genna hi. Zan nitak ciang pen gupna a ngah nai lo khat, a piangthak nai lo khat, a pianthak nadinga tentan piak. Tuni le nitak lama, tuni limlimate pen nuntak tawntungna ngah nang, pianthak nang hi nawn lo kong gen ding pen khamuanna cih amah khan seihchiah muh khamuanna tua nei ding i ve guai. Halleluiah. Ei, piangthak i cihte pen maw, na ngai ua, tu na kipan pah hi ngei. Piangthak i cihte pen en phei in, i gamtat a hoih ding kideihsak lua i cianga, aina, gamtatna zong kihanthawn in zong hoih veve mah e, leitung aih cia maw? A yanga en tua kei cia i mit tawh ki en phei in, pi kiteh phei in ah, hoih i sak, qualify i sak teng piangthak a ci pahpah i ve. na ngai dih ve, ka tuahkhak tam lo ke. A gamtatna ettehtak ei bat dingte zong na hi suai lo. Itna zong nei, thukhualna zong nei, nuntakna siangtho zong nei. Cimawh genthei zong khual. Khuahausa ding khawng, kipawlna khawngah makai ding, sumkem ding khawngah hoih mahmah. A citak ngiat mi pawlkhat om ai ve. A yang na mai ngah mahmah leh va dong khiankhian lecin, na sih khit ciang na pai ding cih, na pai nading khamuanna na nei hiam, va dong khiankhian leteh, tua lian bel tel keng hong ci tam mahmah ding. A hoihna bel ei bat ding hi lo. I telna, tuate pen bang kici ding, mihoih kici in piangthak kici lo ah. Piangthak i cih pen ci uh le, sih khit cianga pai nading khamuanna a neite ahi hi. Tua khitteh hoihna bel hong paito ding, tentek tentan kipia toto ding. Aina, tua ahih manin khamuanna a neite ahih cianga nuntak tawntungna ci uh le, nei khin na hih lam uh na theih nadingun lai ka hong khak hi. Halleluiah. Tua laikhak dan i telna le nuntak tawntungna a nei khin na hih lam theih nadinga tentan hong pia ding kai ve. Na neih nading hi lo, tua kong tentan piak ding pen. Aina, nei khin na hih lam theih nadinga laikhakte hong gen ding kai ve. Barnabas pen thong sungah om ai ve. A yang hih lai-ah Jesu that zaw ding maw, Barnabas that zaw ding cih kiteelna om ai ve. Jesu that zaw ding, Barnabas suakta ding cih kiteel ai ve. Barnabas pen thong sungah a om hang suahtakna ngah ta ai ve. A yanga palik khatin a va gen kul mawk ai ve. Aina, nang tang dingin a khat kithat ta hi, nang a suakta ding hi teh ci. A gen mana suakta maw, suakta ding pa ahihna hanga gen? Suahtakna thu ngah kei leh a mawk a gen hang amah kikhah tuan lo ding. Hih teng pan digali kiciah ta, Jesu that zaw ding, Barnabas kahkhia ding. Aina, tua ahih man tuni kong gupna thu gen dan ding pen, nang a suakta khin ta, a ngah khin zo na hihna dinga tuni pen khamuanna tentan hong pia ding kai ve le guai. Halleluiah. Amen. Tua ahih cianga Luka a lian 10 ci uh le, a neu 20, dawi na hawlkhiatna hangun lungdam kei unla, vantungah na min uh kigelh zo ahih manin lungdam un. Ei, na ngai o, na ngai o. Tua Topa Jesu ahi a pau maw? A sih ma a pau, hi sai ve ka gen nop pen. A cihmi nungzuite zong si nai lo ai ve. Topa Jesu zong si nai lo. A hin lai tuak vua nungzuite kiangah na min uh kigelh ding ci lo ai ve. Aina, na min uh kigelh khin, ai keh kigelh zo ahih manin lungdam un ci ai ve. I gen nopna bang ai ta, tua mah bangin ei zong leitungah i om lai-in ah na min kigelh ding hi lo, gupna ngahte pen kigelh zo. Halleluiah. Tua hangah i la phuak khempeuh in zong pen, tuuno laibu sung ka min kigelh ding cih khawng zong kilam thei pha lo ai. A kigelh kha tam cih khawng om pha lo. Tuuno laibu sung ka min kigelh zo, kigelh mah hi ka min, ci ai. A piang, a tang tawpna maw? Tang nihna khawng bel piangthak pah lo hiam? A kigelh hiam ka min, cin tel pha lo ai ve. A tang tawpna bel kigelh mah hi ka min, ci ai ve. Halleluiah. Tua ahih ciangah leitungah nidangah pen, nidang ci deldal sa den ni na. Gupna thu a kigen cil ka zak lai, ka zak lai, ka zak cil lai-a, a lian a kangto khom tungah Topa Jesu na tu ding hong kici. Man mah e, Mangmuhna a lian 20 a neu 11 ah om mah. Leitung mi khempeuh a mai-ah ei kigual dingin ah, tuute ziatlam, keelte veilam hong kikhen ding. Hell na pai ding le van na pai ding pen i sih khit tokhom kang pan kitel pan ding ci ai ve. Hong kihilh masa, i gospel masa pen. Tua hanga si leng vantung gam ka tung ding hi, halleluiah, teci pang ngam kuamah om lo. Pan ngam nang zong om lo. A man, bang hang i kihilh dan tua dan hi lo, i sih khitte kithei ding. Tun tua i gospel pen na sih khitte thei ding hi lo, tun thei ding. Hih thu nih tu dong a om i gamah. Aina, vantung gam ka tung ding hi ci-a tun theih kholh sinsenna pen sih khamuanna kici ahi ve. Tuate mi piangthak kici ahi ve. Halleluiah. Tua hi cianga tun i sih khit cianga tokhom kangmai pan kithei pan ding hi cih pen i gamah i Khristian veve sungah mi tampi tak a om ahi ve. Ei hang ei geuh, ei gospel pen a dian a kang tokhom mai-a na dinkhak loh nadinga hehpihna hunah nang rapture pai ding. Nitakte hunkhenna Topan kul a sak leng gen ding kai ve. Umah gupna thu tawh kizom ahi ve. Sih khit thu hi mawk ahi ciam maw? Tua hi cianga hehpihna hunah kuate leng hiam cileh tuuno laibu sungah ka min kigelh ding hi lo, kigelh zo. Na min uh kigelh ding ahih manin Topa Jesu in vaikhak lo tua bang. Singlamteh tunga nasepna peuhmah Topa Jesu in ah zawhsa vive, nuntak tawntungna ngah zo. A liam mah hanga dam zo, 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 zawhsa vive. Nuntak tawntungna ngah kha mai thei tak cih bang lo, ngah zo. Na min uh a kigelh kha tam maw cih bang lo, kigelh zo. Nungzuite a dandan ei a ding hi pah. Tua cianga dawi na hawlkhiatna hangun kicua se dah un. Vantunga na min uh a kigelhna hangin lungdam un ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua cianga hih Lai Siangtho pen kua ding hiam cihleh Peter zute a ding hi nawn loinah nang le kei a ding hi ta hi cianga Jesu Honpa le Topan ka san phetin tuuno laibu sungah ka min kigelh ding hi loin kigelh zo hi cih tun tua khamuanna khat a la dinah Topan thupha ta hen. Tua na min a kigelh zo pen amah i sih khitte kithei ding pen gupngah kitel kici lo ahi ve. Aina tun thei ding, a tung dingten thei hi mawk ahi ve. I theih kei leh lah khamuang nai lo cia tung lo ding mawk ahi ve. Lawm khawng i ngaih cianga hong kingai a le hong kingai lo a le ci i tel phat kei le bel hong kingai lo na hi lel nge lai. I mut khinkhian ding na hi lel lai. Ei lungmang pian den nang ina. Tua hi cianga tua na min a kigelh pen ci ei. Mangmuhna a lian 3 a neu 5 pan 6 ah hih pen a Lai Siangtho tekin hong sim ning. Den ka et leh kiciansa peuhmah ing ina. Hong zui uh le a gualzo mite tua bangin puanpak silh ding uh a, amaute min a kigelhna laibu panin hiang sim ni leh a gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite a kikhumna laibu sung panin amaute min ka phiat kei ding hi. Ka Pa le ama vantung mite kiangah zong keima mi ahihna thu ka pulak ding hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thu na za ta un. Halleluiah. Amah khan hong pia a cihna hi ve pen maw? Na min kigelh ahi ve hiah Luka 10:20 ah maw? Tua a kigelh pen ka phiat ngei kei ding hi cih pen bil nei khempeuh in za ta un ci mawk ahi ve. Khauh cihsa, bil kinei cih theihsa hi te maw? Tel mahmah un cian na min pen kigelh ding hi lo, kigelh zo khatna, tua pen kiphiat ngei lo ding hi, hi mawk ahi ve. Halleluiah. Thang Khan Thawn in bang hanga gupna kitan lo cih gen phanphan thapai ka hiam cih leh gupkhiatna pen UN teng piak hi lo ahi. Na kumpipa khong piak hi lo ahi. Aina, kumpite kumpi a nungta Pasian leh cianga bang hang kitan lo cih ka genna pen hong pepa muanhuai hi. Amen. Lakkik nemnum dinga hong piak hi lo hi. Tua cianga mantaka na san, na gupna thusan a man taktak khat a ngah na hih nak leh tan theih nang a thuam thei lo. Hi ngiat. Johan a lian 3:16 hua lai-a katna ci pai ve. Kisia lo a, ci le. Nuntak tawntungna a ngah theihna dingun a tapa neihsun a hong pia hi. Halleluiah. En bel a nuntak tawntungna ngah nadingin a tapa neihsun cihna a Lai Siangtho hoih taka en lo. A patna pan sim le teh kisia lo a pai ve. Tua ciah kei ka san bulpi pen bang ai ta, a kisia thei lo gupkhiatna hong pia hi. A kitan kik nawn lo, lak kik nemnum a nei lo Pasian. Amen. Deih nawn mahmah keng ei ci-a na nusiat velval tangial le bel a tan hi loin nang a nusia. Na ci uh na, hih gupkhiatna deih mahmah keng ei ci-a milim na va biak teta tangial le bel Pasian in nang tung pan hong zoh teng hi lo, hong la kik hi lo in ah nang a nusia. Tua zawzen lah a ngah taktak khat in bel nusia lo ding ahi ve. Hi leuleu ah maw. Halleluiah. Tua i ngah gupkhiatna bang tawh khek nawn mawk ding? Kuaman khek nuam nawn lo ding hi hang. A kitan na nusiat kei nak leh lak kik dinga hong pia Pasian hi lo. Tua ciah Late 46 tang 10na pen David in ah Pasian ka hihna ci uh le thei un. A thei zo lo hi mawk hi ve Pasian hihna pen. Ei dan dinga tuat mawk hi ve. Na ci uh na, Pasian pen a kisik kik thei, hong pia kik nawn lo ziau thei cih dan khawngah tuat mawk hi ve. Pasian pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, kikhel ngei lo Pasian, itna Pasian. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah a min uh ka phiat ngei nawn kei ding hi. Johan a lian 6, 39, 40, Topa Jesu kammal. Hih zong i sim deh maw? Amaute tungah tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding hi. Tua pen 48na hi. Simsuak vet ni, phamawh tuan kei. Keima khut sung panin kuamah in hong sut zo lo ding uh hi. Ka khut sungah a hong piak ka Pa sangin a lianzaw kuamah om lo ahih manin ka Pa khut sung panin kuamah in lakhia zo lo ding hi. Tun dena ka cih pen sim ni, hih pen maw? Kei hong sawlpa deihna in ka khut sungah a hong piak mi khempeuh khat zong khahsuah loin ni tawp ni ciangin ka hingsak kik ding ahi hi. Tua ahih manin Tapa mu-in a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngahin ni tawp ni ciangin ka hinsak ding ka Pa in a deih hi. Amah khan hong piakna hi. Tua pen Johan a lian 10, 48 le 49. Hih a tungah penah khat zong khahsuah loin ni tawp ni ciangin ka hingsak ding hi. Hih lai-ah 28 ah ka tuute ka khut sung panin kuamah in hong sut zo nawn lo ding hi. Guai, na ngaisin uh leh kuamah in a cihte mi a gen hi zenzen lo hi ei. Dawimangpa gen hi ei maw? Tua hi ciangah na ngai uh leh a kisia ngei lo gupkhiatna ci uh leh. Halleluiah. A kitan taktak pen, singlamteh tungah a kitan taktak pen khatna na theih dingin ah na kha ahi ve maw? Tua pen Mangmuhna a lian 5 a neu 9, na sisan tawh ci uh leh nangma mi dingin na lei khin hi. Na kha pen bang tawh kilei ci ei ta? Sisan tawh. Bangci? Kilei khin. Na kha pen sisan tawh, Mate 26:26 ah sa cho kibawl khin ta ahih manin dawimangpa'n su zo lo hi loin sukhuan ngah nawn lo hi zaw ei. Na kha maw? Na kha pen sisan tawh kitan zong ci kei ni, a kilei ci ngiat ahi ve. Maw, na kha pen Jesu sisan manpha tawh kilei khin ahih ciangah dawimangpa'n khoih zo nawn lo hi loin khoih khuan ngah lo. Mate 26 ah sisan tawh a kipsak ci le ka sisan hi. Hei, sisan tawh kipsak sisan, sisan tawh sa cho i tel na le guai. Tua ciangah tua kha nuntakna pen sisan tawh sa cho Mate 26 ah kikipsak ahih ciangah dawimangpan hoih zo nawn lo hi kei zong hoih khuan ngah lo. A yang i theih dingin ah na pumpi pen dawimangpan hoih thei lai ahi ve. Hih teng vantung gam hi nai lo ahih cianga, leitung ahih cianga, ahi na, ka tute ka khut sung panin kuaman hong sut zo nawn lo ding hi, tua hilh ciancian kai aw. Na pumpi hong hoih thei lai maw, hong hoih thei nawn lo? Na pumpi hong hoih thei lai a, na kha bel hoih zo lo hi kei in hoih khuan ngah lo. Sisan tawh kilei khin. Amen. I pumpi hong hoih theih nawn loh nadingin bang kisam ai ta? Na thubulphuhte hong pai ta ding, tuate pawl bel zungthu khakna hi in, na kha dingin cu huih dik in, thu ngen in, a na hi, Lai Siangtho sim in, thasan in, Topa na sem in, kizalkhia in, luangkhia in. Nang le nang tua kivik dih, om bek bak lo dih. Hih tuikhuk bual sung khatah tui lut dingin a paikhiatna om kiuhkeuh kei leh hih tui pen uih ding. A man diam, si tuipi a cihna ganhing hing thei lo a ci veve. Tua si tuipi pen uih aih cia maw? A uan a thuat om lo, uih. Nang zong pawl huama om, bangmah la zak beh lo, bangmah la paikhia lo, kuamah la ngah lo, nang la piakhia lo. Pum om kei na le uih pia uih ding. Mi na lawh lo ding thupi zaw lai. Tua hi cianga a luangkhia nuntakna ci le, a kizalkhia nuntakna. Amen. Tua hi cianga piangthak khatin a loh theih loh pen thu ngen dih. Thunget pen talent ci mangmang, thunget talent ci bang, piakkhiatna le thunget talent kisai lo, ngen ding. Piakkhiatna zong talent kisai lo, piak ding. Talent i cihte pen la siam khawng ai ve. Ei hong kingen kik nawn mel lo khawngte dingding lo lel ding. Mi ni khawl ding ngaklah mahmah hi. Lasa thei lo, thugen thei lo khawng, pulpit khawng diangdiang se lo ding. A um lamin pa vivet le te hau baih zaw ding. Gupkhiatna thu khawng zong a kician a na lahtel thei kei ding le tu hih thiat lel ding, a um lamah pang lel ding. Tua genkhial le te lauhuai zaw lai ai ve. A kician a na lah thei kei le maw? Hih dana tuphih pheh lel ding. A um lamah pang lel ding. Hoi. Talent i cih pen la siam khawng hong hi ve. Aina, guitar siam, keyboard siam khawng talent hi. Thunget le piakkhiatna bel talent hi lo ve. Ngen ding hi lele. Topa ci ding ziau lel, amah a nget dan om lo, Topa ci ci ding hi zia. Piakkhiatna zong amah talent ci lo, pe ding hi zia. Amen. Piakkhiatna talent keng ci pamawk na piak nop loh man hi lel. Nai ciangah i hong gawm toto kai ve maw? Ka tuute ka khut sung panin kuaman hong sut zo lo ding hi. Dawimangpan na kha peuhmah khoih khuan ngah nawn lo a, hell ah khia thei lo a, vantung gam bel a ngah nu a ngah pa hi ta. Ama khan khat. A yang i pumpi pen leitungah ne kei a, hamburger khawng ne lala lai i cianga. Aina, na kha dinga huih dik ding thu ngen, huih dik thu ngen. Amah a nakte a hing hi i nak nawn kei le a kisi hi na. Thu i nget nawn kei le kha sungah pen lem lo ve maw? Tua ciangah thu ngen ding. Thu ngen i cih pen Kawlta i lak hi nge ding um hi na. Suhtawng cih ngen hi. Lai Siangtho in ngen lamsang danin gen kei zaw hi na. Isaiah lian 1:18 ah hong pai un, thu kikum khawm ni ci na. Pasian tawh kihona hi ei guai. Amen. Piangthak khat pen Pasian tawh kiho ngiat ding hi mawk ahi ve. Tua ciangah Roma lian 7 a neu 4 ah note pen Khrist tawh nupa na hi uh hi ci ahi ve. Nupa, nupa pen kingai a kiteng hi i ve i vek siksek a. Aina, a yang i kitehna kipan Kha khat sung khawng kiho kei leng e. Numeite, papi pawl na zite uh hopih kei le uh cin, kha khat khawng, kha khat tam lua e. Ni nih ni thum khawng hopih kei le te lungmang mahmah dih uh ai ve. Tu teng na om dan man sa khol keng. Phone na sante zong pusuah kul sa khol keng. Phone i sante i pusuah le bel lawmten ei kul hong sa lo hi le lina. Tua hi le lai. Tua hi ciangah nupa pen kiho ngei kei leng pen kivuak kul lo a kikhen kul ding hi, kikhen lo a phamawh hi le lai. Jesu tawh nupa hi ciangah kihona tam ding. Lai Siangtho i simte Pasian in hong hopih. Thu i ngette in Pasian hopih. Pasian tawh na kihona a tam le na nuntakna hing ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah i pumpi zong hong gum ahih manin na kha bel hell ah pai nawn lo ding. Jesu Honpa le Topa mantaka na sanna hangin tusi kelsi bangte hi lo a, ama sisan tawntung amah khan hong pia ahih cianga kitan lo hi cih bel hangsan taka a gen hi Lai Siangtho tungtawnin. Amen. Kitan lo ngei mah a, ahi hangin na kha ding huih dikin thu ngenin i pumpi tawh hong gum ngiat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Paikhiatna a lian 32, a neu 32 ah, hih mite mawhna maisak in, ci uh le, na maisak kei ding leh vantungah ka min na gelhsa phiat in. Mosi kammal hi ei tua. Ka deihna khat hong gen masa ning. Mosi in a hin lai-a vantungah ka min na gelhsa phiat in ci ngam ahih teh bang mukhia i hiam cih leh, aw, a min om lam cih tel sinsen ai ve. Aina, sawl ngam ahih ciang maw? Leitungah i hin lai-a i min om hi cih pen i tel lian ding tua thupi pah e. Amen. Tuate, hih mite mawhna maisak in ci-in ah tua bawngno milim mai-ah a lamteng khempeuh pen Pasian in beisiangsak sawm ai. Hih milim mai-ah a lamteng kihuai, beisiangsak ding, nang minam lian a hong bawl ding. Khat na hih hang tampi hong phasak thei lel in ci lel ai. Kei bang hi leh, ai, kei ka hin nak leh pha zo lel e. A ci lel in ah, ai, a hoih thei thei khawng bawl to gawp aw. Mosi bel ei dan na hi lo in ah, Topa, hih mite beisiangsak ken, a mawhna uh maisak in. Hih mipi teng na thahlup mangsang vantungah ka min na gelhsa phiat in ci lai zang ai. Kei hell va tung ning a ci zen ai ve. Tua pen Mosi a min a phiat dingah Pasian a sawlto hi ven maw? A min kiphiat maw, kiphiat lo? Tua i tentan ciangah a min uh cikmah ciangin bangci ka phiat ngei kei ding hi. Hiah sawlna khat om hi ven maw? A min kiphiat maw, kiphiat lo? A phiat kei hi cih lian a cianciat i mat ding om lo. Kia sung lo. A phiat hi zong om lo, a phiat kei hi zong om lo, a sawlna bel om. Tua leh Mosi Kanaan gam lut maw, lut lo? Lut lo. Kici maw? Kanaan gam lut maw, lut lo? Lut lo. Vantung gam tung ding maw, tung lo ding? Tung ding ahi a tung. Kanaan gam lut lo mate. Vantung gam tung ding maw, tung lo ding? Tettiat thauthang gen deuh leh a tunna. Man mahmah ei, khutbetna na piaksak dih vua le. Mosi vantung gam tung taktak ahihna tettiat thautha khat hong om ai ve. Mel kilamdanna ah vantung pan Mosi le Elijah hong kumsuk hi ci mawk ahih cianga, aina, vantung gam tung cih pen tua teci kilang ai ve. Ahi hang Kanaan gam lut maw, lut lo? Lut lo. Tun gupna thu ka gen cianga, Malaysia ka gen lai-a kitan kik thei cih hong pang kei hon khat om in, online khawngah on phanphan uh ai ve. Kei zong tua hih leh ci pah lian. Hih pen San Tuipi ci pak ni, i tel pak zal dingin. Hih Jordan gun, hih teng Kanaan gam, hih teng lamkal, hih teng Egypt gam. Israel mite i khualzinna Egypt gam pan Kanaan gam ai ve a tom pakin maw? Tua pen Korin masa a lian 10 a neu 6 ah, amaute tunga thupiangte, ci le, eite adingin hilhkholhna lim ahi hi. Israel mite Egypt gam pan Kanaan gam a pai pen Israel mite ahi, ei tawh kisai kei cih thei om lo. Ei adinga hilhkholhna lim hi ci ei, thu khat i lak dingin maw. Thu nihna ah, Israel mite Egypt gam pan Kanaan gam pai mah uh a, aina, Egypt gam pana paikhia khempeuh Kanaan gam lut maw, lut lo? Mi bangzah pai ci hiam cih leh, teng guk, numei naupang kisim lo, mah hi le ngai ve. Numeite mi a lut lo ahih cianga kong nek ngaih loh nau hi lo, a dan e. Kong deih loh nau hi lo ve. Mi teng guk lakah bangzah tung? Joshua le Kaleb tung. Bangzah si? 599,998 si. Bangzah tung? Nih. Tua ciangah gupngah kitan thei hi hong citen bang tawh hong tai uh hiam cih leh, hih Egypt gamah bang tung si, inn tung si, hih tengah si kitat in, tua sisan sungah a om khempeuh suakta hi ven maw. Tua si pen Jesu si hi ci uh ahi ve. Man mah ahi ve, tua pen Jesu si etsakna ahi ve. Aina, tua leh amau bang ci hiam cih leh, hih sisan tawh a suakta teng khempeuh Kanaan gam lut lo hi. Thumang lo teng lamkal ah si hi. Si mah ahi ve, thumang lo teng lamkal ah. Tua ahih manin Jesu sisan in hong tan zo hi ci-in na lamlam na diandian hang, lamkal ah thumang lo teng si ahih manin ah, gupna na gamtat a hoih kei leh na tan ding hi hong cihte a tel lote in amen pia damdam uh ahi ve. Ken pia lo. Bang hang pia lo? Egypt gam pana Kanaan gam pai teng a vekun tung kei mah. A lotla zi gawng songpa nangawn tung kei mah. Kanaan gam tung lo teng hell ah lawm taktak ding hi leh Mosi zong hell ah i lot kul pah ding. Amah Mosi hi ven cih bang om lo. Ei sang Topan zang zaw hi bek lel, mihing i hihna kibang maw, kibang lo? Mihing i hihna kibang maw, kibang lo? Topan ei sang zang maw, zang zaw maw, zang zaw lo? Hei, aman suangpi pan tui pulsak thei, Jordan gun suang tuipi kantan thei. Aina, hei, tua ahih cianga ei mihing i hihna kibang ahih cianga Kanaan gam lut lo teng hell tung ding taktaka kihilh ding hi leh Mosi zong hell a tun kul ahi ve. Amah zong lut lo ahih cianga. Tua leh Mosi le Kanaan gam tung lua tettiah thotha dena teci hong kipang ahih manin vantung pan Elijah tawh a sih khit teh hong kum kik lai ahih manin ah vantung gam tung hi. Tuni-in i theih dingin amaute tunga thupiangte ei a dingin hilhkholhna lim hi, Lai Siangtho in hong ci ahih manin. Aina, hih Kanaan gam pen vantung gam etsakna hi lo. Tua ahih cianga kha gam, kha nopsakna, bawngnawi le khuaizu, leitung nuntakna nopsakna gam ahih cianga. Tua ahih cianga tuni-in Mosi suangpi a satna Pasian hehsak ahih manin ci pak lel ni maw? Tua thu gen nuam hi lo, ite a tu telkhiat ah. Pasian hehsak ahih cianga Kanaan gam na lut kei ding hi ci lian ahih cianga lamkal ah a sih mah banga eite zong tuni-in kha gam ahi nuntakna sungah a kalsuante i hi a, tu laitak i Khazih sian hi a, lamkal ahi tu laitakin Pasian maipha i muh kei le bel Mosi mah banga Kanaan gam kigal muh ding, thupha kigal muh ding, mi neihsa gal den ding, mite ci panna teng amen pia thapai ding. Aina, he, tua ahih cianga Kanaan gam bel thupha bel tan mah a, ahi a, a kha gupkhiatna ahih le bel mel kilamdanna hong kum kik mawk ahih manin gup thupha kitan thei a ci sin uh le. Gupna kitan lo hi. Tua a lahtelna hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in amaute min ci uh le ka phiat ngei kei ding hi. Tua ciang kei ka khamuan mahmahna tua hi. Tua ahih manin mi piangthak i cihte pen sih khamuanna a neite hi. Halleluiah. A gamtat hoih mahmah, etteh tak mahmah, ei piangthakte sang bang zong etteh tak zaw mai kei mi om ai. Piangthak i cih teng pen siang gen leng mi gina lo teng hi zaw hi. A gamtat hoih mahmah sa a, a piangthakte a nuntakna maban manlang peuhmah. Leitung a nuntak sunga nak tatsiat lua mahmahte kisik kikna man tawh singlamteh hangin khanggui a laih kei leh a pianthak hang a kha in lapnapin a leitung nuntakna maban limci zo lo mawk ahi. Bang le bang le a hoih sinsente mah piangthak le hang pen maban limci zo mawk ahi ve. Sangkah kei lo khat, ABC nangawn a thei lo khat a pianthak sanga college sang ong khin khat piangthak leh nate vaihawm zetzet nuamsa mai ve. Na ci uh na guai. Tapa taimang thu kong gen uh cianga hua lai va tung hi, cia hong gen in. A ciah ciangin cungbulh khedap kibulhsak hi, cia kong salmon uh teh khangnote in sitai sa mawk ahih cianga piat phot ding khong va sawm ta ding ah. Vuak kuang phung khong tun sa tua ciang zong kician khin delin kul khol kei in ah. Tua hi cianga cidam lopi a pianthak sang cidam sama pianthak hoih zaw lo dia guai. Amen. Hai lo kei a nui depdap sanga pianthak sang pil vengvang khata pianthak hoih zaw lo dia guai. Amen. Ei, tua hi cianga tuni-in a gamtat hoih mahmah kei napi a khamuanna nei lo la om ta leuleu ahi. Sia Kham Bawi in a gen, ama gen, a kigen sawn hi na. Ei piangthak a kicite pen a lauhuai mahmah teng hi hang ci a. Bang hang hiam cih leh a kek lo ngam suangta sat ngam teng Jesu Khazih hanga pianthakna a ngah hi bek lel in. Ai na, migilo teng hi mawk hang in ah, i kidop mahmah kei le pen ci mawk in zong ahi thei khat mah hi mai. A Farisaite, laitheite, siampite, tanglai-ate zong Jesu tawh a kimuh khak loh man bek uh hi, a san loh man bek uh hi na, mi hoih mahmah hi ven, lungno miksi kauphei kan hing a that loh an a tang keite hi ven. Ai na le, tua ciah ei piangthak pawl pen bel Jesu Khazih sungah born again na thak i neih toh lai ding cih pen den ciang hun nihna sungah pai in cin. Halleluiah. Ei, a hiang khamuanna taktak ahih leh bel Jesu in singlamteh tungah ei a dinga hong sepsakna pen a kitawntung hi cih tuni-in ah tua a gen nuam hi hang ei. Tun Pasian Pasian ta taktakte ci se ding, Pasian tate ci lo ding, a tu om kha leh Pasian ta taktak a sitte. Piangthak, pianthakna Sen bawl ahi lo, Japan bawl a ci dan. Pianthakna nangawn Japan bawl le Sen bawl mai ciang a. Pianthakna Pasian ta taktak, pianthakna a sitte pen pianthakna man taktak na pianthak leh khatna ah Hebru 12 a neu 5 pan 11 hoihtak piangthaksate in hih na sim tangtang le uh cin. Tun ka ngah teng simpih pak vua le. Pasian thuhilhna, taina na thuak ding mah uh ahi hi. Pasian in note ta hong ci-in hong thuhilh ahi hi. Thuhilhna le taina a thuak lote ta taktak hi loin zawlta hi lel hi. Thuhilhna le taina a mang zote in a nuam nuntakna ngah kik hi. Halleluiah. Khai guai, tun ei teng Pasian ta hi maw hi lo? Teci pang phot ni, khut lam thu le. Jesu ka manin Pasian ta ka hi hi, thum vei. Jesu ka manin Pasian ta ka hi, khat vei lai. Jesu ka manin Pasian ta, khat vei lai. Jesu ka manin Pasian ta, khut betna Topa pia maw le. Tua le ta taktakte thumang lo thei i ve. Ei nu le pa tate zong aina a thumang om, a thumang lo om aina. Aia tua tate, i tate a thuman lote thu kihilh maw kihilh lo? Ei lamah bel naupangte kiu kha lo ding, vua kha lo ding, sat lo ding, na sat le thong kia ding, i ta hi hanga hi thong mawkin Lai Siangtho tawh bel kituak pha kei na. Ei lamate bel a bil i nuai kia, i sat kia zong khuatang a phawk lo hi na. I bungbu khai kia zong ut tuan lo lai maw. A zong Hih lam Mangkangte bylaw hilh ding a hong pai hi keng, Lai Siangtho law mah tawh kihilh phot ni na. Ta taktakte, Pasian in ta taktak a ngaihsut mite bangci ding ci ei ta, thu hilh, HIL, H mate, thu hilh. Thu hilh, thu a nana, thu a nana ina, thu i cih tu ai. Amen. Tuni in ah ei pen Pasian in ah, ei Emmanuel Christian Church te pen zato tawh hong sam lo, thongkiat tawh hong sam lo, accident tawh hong sam nai lo ahih manin, crusade tawh thu tawh hong sam Pasian ahi ve. A nuam mahmah biakinn sungah hong sam lai Pasian minthanna tang ta hen. I lawmte khuapi khawng kang kei hi ven, no zong mu dih ve uh ci. Tua khawng, tua i laksate zong a man pia zo nai lo, hong kang mawk le bang ci mawk dih. A sungah ha mahmah i lup hanga a bata kilum hi mawk ai ciang. Hoi. A tua hi cianga tunin Topan ei pen vuk kia lua ci hi na. Tua ciang bel haksa kei e. Khuadam le vak lo ding hi ziau. Tua hi cianga a nuam mahmah, kem tawh, crusade tawh, zato tawh hong sam nai lo sang. Ahi na le guai, thu tawh hong sam, thu tawh tate hong kisam hi ci cia, tunin thu tawh na pil theih le bel mi hampha penpen hi ci. Halleluiah. Thu tawh na khatna tawh uh lo a, a bilbing pian i om leh. I lai ah la, Lai Siangtho khat na om leuleu in ah, Late 89, tang 30 pan 35 ciangah, ka tate in, ci uh le, ka thukhamte nusia in, ka biakna ngeina kip om bangin, zui lo, zui lo, a gamtat kei uh leh, amaute thupalsatna hangin ciang tawh satin gim ka pia ding a, ahi hangin amah ka itna ka khiam kei ding hi. Khiat kul lopi tua hilhciansa ai pah ve. Hih lai-ah piangthaksate ka tate, ahi na, a thuman kei uh leh thu hilh ning. Tua cio bawi kikhawm o, Pasian maipha zong o, ci-in ah Thang Khan Thawn tung ahi zongin, online tung ahi zongin, pasate tung ahi zongin thu ka hilh ding hi. Tua thuhilhna mang nuam lo a, kikhop la awlmawh lo, bang la awlmawh lo, thu la ngen nuam lo a, a ut bangah a gamtat leh ta ahih manin ci ai ve. Ciang tawh sat ding ci. A yang ciang tawh sat ngah na ngah le bel hampha na ve, ta na hihna ai ve. Sat na ngah lote ta hi lote ve. Nupite, i tate ei a ai cianga kisat ngam, kikiu ngam, kihilh ngam ai ve. Mi tate a thumang lo hanga kihilh ngam lo, a nute in ong telkhial ding. Na tanu khat thumang lo khat kong mai-ah va sat leteh, na vengnu in zong, "Ei, kei zong ka et theih loh sawt ei, na len hong huh ning maw?" Ci leh, "Nang tawh bang kisai hia?" ci kai le ci. Phone mek pah saisai kai ding ve ci. Tua ahih ciangah i tate ei hilh ding, ei sat ding i ut hang, mi hong satpih ding tha kingah lo ai. Pasian in na thuman kei hong nuai thei dingin, a hiang mi hong hoih thopthop ding bel hong phal lo Pasian ai ve. Lai Siangtho in a ci ve. Amen. Ka tate a thuman kei le sat thei ningin, a hiang a nuai-ah a hoih lua khat om. Ciang tawh satin gim pia ningin, ka itna bel LOVE hi kei in ah agape hi ci. No mihing ki-it pakna, niangphan hai khat ki-op pakna te khawng dana ki-itna hi kei in, agape, mong nei lo itna, bei thei lo itna, hang nei lo itna hi. Ci maw kei guai. Halleluiah. Tua ahih manin tun piangthak nang le keite pen, gupngah kitelte pen a piangthak hi pai ven maw? I thuman kei le bangci ding? Ciang, ciang cih ciangah ei a dingah i daupai lo ding ai ve. I daupai lo ding. Ei khualam khawng bang hileh i vok khawng khang lo ding, a lu lam gol ding, a taw lam zum ding, a lu gol ding, a lu gol la tam man lo. Vok a lu tuk kiteh lo, a awm tuk kiteh. A awm golte tam man, a lu golte tam man lo. Tua ahih manin hong ci uh leh piangthaksate pen awm khan loin lu khan i hih manin i lu gol beu baba. Khualam vok gen hi lo, hihte gengen kha. Hei! I lu, i ngawng tung si a gol beubau. Tua ciangah Jesu ci le a lungsim le a pumpi khangkhawm hi. Amen. I pianthak zawh sawt kei a, i nuntakna hong kilaih theih phat kei le bel, na pianthakna man lo bel hi kei in, na maipha mu, Pasian maipha mu pha lo hi mawk nai ve. Amen. Ahi hang, la hau tuan lo, la pil tuan lo, la zawng veve, nei lo lailai. Teci pan ding la om mahmah lo. Tua ahih ciangah, tuni-in ah, i kha tawh, i pumpi tawh a khangkhawm dingin ah Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tua ciang ciang tawh sat i cihte pen i daupai lo thei maw. Gentehna Lai Siangtho bang hi leh bang te pawl hi pah ding. Jonah bang. Aina. Hei, Jonah bang pen Nineveh a kisawl pen ut loin Tarsis lam lehtai ahi ve. Guai, Pasian mi teel dan zong thupi lamdang, thupi ci kei ni, lamdang ka sa. Jonah lo kamsang a tam mahmah lel ahi ve. Tuate a ut khat zang leh zong a zang thei Pasian ahi ve. Ahi a, a Jonah mah tawmbil nuai in lehkaih in mi pheng zat het lo hi e. Tua pa mah lehkaih tektek sia ahi ve. Ngapi gil sungah tawm tentan, lettuih tentan maw? Tua lettuih tentan pian a ngapi gil sungah Sia Kap Hau bangin a gente tha ngah mahmah kai ve. Jonah pen tembaw tawh Nineveh lamah pai hiauhiau ding ut lo ahih ciangin ngapi in puak ahih ciangin maw, zingo tembaw kizang hi ci ahi ve. Zingo tembaw ngapi in ah va Nineveh khuanawn ah phoksa lawhkhia ahih ciangin a mitna a siak la et to leh, "Welcome to Nineveh," na ci hi ci ahi. Na nuihna na hangah ei pawl i thuman kei leh zingo tembaw kizang ding. Zato khawng a na gilpi langkhat khawng va pai ding hi na. A it mite, ta taktak mite bek hi sam e. Tapa taimang zong thumang henla, a pa i piak gamteng tawh na thu sungah nuamsa ing, halleluiah khawng ci leh, amah pen kipiapia lel ding ahi ve, nuam a sa ding ahi ve. Ahi hangah a pa thupha piak teng tawh vok kuang phung na tung in, hih pa pen a zawn luat mana Pasian tawh kigamla hi loin, thupha a ngahna hanga Pasian tawh kigamla na na hi zaw ahi ve. Ina, ahi hang amah zong begap khawng duh kawk kei, keu kei sam a cia nuamsa lo ina, ka pa kiangah an tampi om hi ci, cia kik thei. Vok kuang phungah tentan kipia ahi ve, lettuih tentan mah ahi na. Ina tun takte bel, pa aw, khial khin ing a va cihte bel bang kipia tai ta, zungbulh ahi na, khedap ahi na, puan ci lo, puan hoih pen ci ve, second hand ci lo, a hoih pen ci ve. Bawngno a lit vei khat ci lo, bawngno thau ci ve. A hoih penpen tawh kilaihsak ahi ve. Halleluiah. Amen. Tun zong no zong na khedap uh bang ahi a, na mawtaw hi ta ahi ve. Na hawlkhelh ding bek a lauhuai hi in maw? Khat khawng na phut pai phei ding. Tua hi ciang nupite hawl bang bek hi a lau mahmah kai ve. Vik vatvat pian na. Nupite hawl khawng, hite hawl khawng lau liailuai mahmah ka. Nupite hawl khawng ka tuan nak le gup mah kitel sam hi ngei. Bang lo khat kai zong vantung gantung sa nung cina kiapna lianpi a nei kai ve. Ina, thumna pen ciang tawh sat hi na, a ciang pen thei buang hang mate, i sum khawngte thupha ngah lehang pen i zatna kithei ahi ve. Thupha ngah kei lehang pen i sim kei hi napi in ka sim tektek mah hi vaw. La na hi a khawng hi vaw. Innkuan khawng boxing pai thei ahi ve. Dawi lang gu sam lo ding ina. I nate mal nei lo ahi ve. Tua tawsatna pai thei. Tuate tawsatna khat hong gen lel lo ding ei. Pasian na telkhelh loh nadingin sat a uk kei Pasian in la kei o. Hong sat nuam tektek Pasian hi zenzen lo hi. Thupha i ngah ciangin ci maw, i gualzawh ciangin a lungdam Pasian ahi hi. na tate bawlung khat, na tate guitar neu khat, na tate letsong khat na leisak a, tua tawh hong lungdam kei takte en giaugiau hang a, amau sang ei i lung a dam ve le. Ei a, mate tun hih kei hua. Kici kei. Tua ahih ciangin thupha na ngah teh, mawtaw na neih teh, inn le lo na neih teh, na gualzawh teh, a lungdam mahmah Pasian hi a, hong sat nuam tektek Pasian danin ngaihsun ken, sat loh phamawh ciangin tawm hong kinuai pak bek hi a. Aina, sat a suai kei hi lo hi. Papite, na tate vuak nading tai na sin na. Ka tapa hong gol ciangin ka vuak dan ding phek, phek, tum ding. Tua bang a om sam na. Tate vuak nading singkhuah koih khol cih bang a om sam na. Hong vua nuam kei, hong sat nuam kei Pasian in. Pitazu bang peuhmah ham, nungtolh lakah pitazu hampha mahmah hi. Piu peu zen hi pa pe. Ngen man bek hi lo a lawm teng zawn lai ai. Topa la a tuna banna kithei nawn ken guai ngeina lui teng maimai kei leh vai dim. Nga beng kik mai dia a ci la lawm teng ai ve senpi pai ci. A hoih lo lam kizot pen lem mahmah hi na. Ai na. Ngen va man uh nungzui sagihte ci se ai ve. Ngen va man uh. A ngeina teng uh va zuih kik. Topa Jesu a gei a va ding. Bangci tangvalte nga na man uh maw? A khiatna bai a. Na dah uh a pai na. Khat zong man lo ahih ciangin Peter sung ding. Topa nang tawh i kithuah lai bang hiau ke. Ngalulok zong man hiau ke zong e. Nuam man hiau ke. Hi mawk in. Ai a tui thukna lamah cina. Nungtolhte a daupai nang a hilh Pasian ahi ve. Tui thukna lamah cin. Va phualsap maw kei guai. Tua hi ciangah Topan i thanem laitakin thupha tawh hong sam veve laitaka amah a phawk thei dingin Topan thupha hong ta hen. Mawtaw mah tawh hong tuangsak a, an mia tawh a kibang mah hong nesak a, inn nuam pen mah hong omsak a, gilo veva napi hangin ah aina. Tua ciang mah hong omsak Pasian ahi hi ei guai. Halleluiah. A thumna, hih a thumna bel hong zui uh le, P2 ci uh le, P6, inn pha bel a i pai ding hi. Ei si ding. Si un ci lo ka hi, si ding. I sih hanga mi khempeuh na dah het lo hi guai. Ka sih ding ka ngaihsut teh ka thang pai ngiat ai. Ei si dingin mi na vakvak lai ding ci hong ka heh suak phawk e. Na ngaihsun ngei na. Na sih bang ciang bawng bang na go leu. Khualamate bangin ah, "Laih guai, laih guai," na ci leu le. Ka lawmte khat bangin ah, ka pa sih tunga gan khawng, ka nu sih tung khawng sial khawng go kei ka hih cianga, ka lawmte in ah, "Na pa sih tung bel gilvah sa leng," ci ka. Hihte na pin nop hiau pha lo ai. Sana kham sa mei ci mawk in. Na hih mawk ai zong mi pate sih ciang gilvah lel mawk ai ciang maw. Tua hi cianga kisi ding na hi pilpel zen in ah. Hih takah te pen Korin masa a lian 5 a neu 5 maw. Tua bang mite ci uh le, a kha in hotkhiatna ngah dinga, a pumpi Satan in a gimsak dingin kipiakhia ding hi. Na ngai vua le, hih lai-a thumnate pen gupkhiatna thu sang khin uh. Dena kong gen hih lai-ah singlamteh tungah a kilei pen i bang hong ci kai ta guai, sisan tawh a kilei pen i kha. Aina, na kha pen kilei khin ahih cianga gupkhiatna kitan thei maw, kitan thei lo? Sisan tawh a kileisa, sisan tawh a kipsaksa choh a kibawl khin. Dawimangpa'n hoih khuan ngah nawn lo. Halleluiah. Hih lai-ah Korintu pawlpite lai kha hi na, hihte pen a nak pianthak lo mahmahte uh hi ei. Themkhat hong bul gen pak ni maw? Zan zong tawmkhat hong gen kha ing na. Hih lai-a Korin masa lian 5 a neu 5te pen a patna pan sim na cin, a piangthak lo mahmahte uh hi na. Paul uh bangin piangthak lo ahih cianga a belek bang a bawl ai ve. Ei Emmanuel Christian Church te bel a belek kul lo. A belek kang lo ding hi lo. Belek limlim vawh lo ding. Sawnpi a sawn ding. Hong ci sin uh, ei pawl pen ci uh. I paikhialh ding lauhuai lo a, i pai loh ding lauhuai zaw hi. Amah a paikhial i cihte pen a hawt lote ahi ve. Hei, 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 khawng ci ding hi, khawng tai kei. Hong kilumlet kei leng beng guai a khai ci ta zong hite pawl cih khat thei ahi ve. Ei pawl Topa hei hi, hai ci dada. A tua bang ci paikhial mahmah mau ni. Na kilawm hi Topa ci a ta khawng khawng na nam zaw. Khut siangthote lamto sa in. Tua bang ci paikhial mawk ni. Khatkhatte bang khut siangthote lamto sa in. A lam kei zong a lawng pen bek na sawk kei le pha. Hi cih kuakuau zaw lai ve. A koi hi zaw hiam kithei lo ai ve. Mawk peuh. Korintu pawlpite pen piangthak bek hi lo, hawt luai ciangah a belek kibawl lai ve. A belek kong gen ning maw? A kithei lo ci le. Kam 10000 na pau sang. A kithei kammal nga na pau un. Tua belek kibawl. Bang hang? Amau kamtuam pau tawh thu ngen hi lo, kamtuam pau tawh hun zang uh ai ve. Thuzaksakna khong kamtuam pau tawh gen uh ai ve. Gentehna hiah upa pan ah zing ciangin ah biakinn mai-a vuk teng hemkhia ding hi hang. Nai 7 hong pai un, breakfast hiah ne suak ding hi hang. Cih le pen kite laih ciangah nai 7 ang kikuan in kihem pai ve. Tua pen man tua ci lo. Hai sa da da da, cha da da da, cha da da ba, cha cha cha. Cha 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 cha. Hiah tazi sa ne ding a cihna hi ve. Kuamah kuan lo. Bang cia kuan lo? Kitel lo. Tua kong gen teng kamtuam pau tawh kong gen leng e. Hai sa da da cha. Cha da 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 cha. Da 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 cha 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 ba da cha cha. A kua piangthak mawk ding. Ei pau tawh i gen satsat zong kam ka kei ve. Kei ka lungmang kei ve. Tua zahta piangthakte a belek bawl kul zah dongte ahi. Ei pawl a belek kul kei e. Paikhial kei ni. Mawtaw zong maw, a accident i cihte ko Kawl lam khawng bangah mawtawte pen no ate sang hoih zaw lai ahi ve. Japan phetsat in maw, Pajero, Prado, Man City, Land Cruiser khawng. A nasia lua, teng 3000 a man ahi ve. Mawtaw hoihte hat luai cia accident thei ve. Tua nidanga pah lah kah mawtaw a kicite. Saihpiuh zi mawtaw khawng. Sukhenta pan hiang zing ciang ni 7 a paite pawl. Cia kahtote pen. Aina, accident ngei lo tuate. A taite pawl a ve accident. Mawtaw ka gengen tua. Palaka mawtaw dan nai ve uh no. A pa senggia bekbek pen 15, a nungzui bekbek 15 pha hi na. A nungzui teng a mawtaw in si khop ta hi maw. Tua hi na. Hih teng pen piangthak lua mahmah belek bawl a kulte uh hi na. A nungtolh uh ciangah zong pen khaini muamkha cih dan na hi lo tho. Zatum bang khat tepkha dan na hi lo uh. A pa zikikte tawh a mo uh hi ci selsal ei, a neu khat pan simsuk le cin huam maw. A pa zikik, a pa, a nute uh tawh lumkhawm in a mo uh hi ci. Tua thu Paul uh Ephesian na Lai Siangtho ahi ve hi pen. Tua banga piangthak khin a nu le pa mawhna thangtatna pa zikikte nangawn tawh a lumkhawmte pen sisan tawh a kha uh pen kilei maw kilei lo dena kong gen. Kilei ahih manin a kha un hotkhiatna ngah a, a pumpi pen Satan ki-ap ngiat hi ci ahi ve. A pumpi pen lei a maw, tom gen leng khansih mai thei ding ahi ve. Sihsia thei lai ding ahi ve. Sih veve a maw, lei sungah kiphum philphel lak khawng pa lo thei lai ding ahi ve. Tua hi na i gennopna na telkak nadinga a guhdawk dongah hong gen hi ngei. Tua ahih manin hong sisak nuam tektek Pasian hi zenzen kei in, hih kek thum teng om hi cih tentan kipia ih cianga i lah kul ai ve. Hih teng ciang tung un a ci hi lo. Piangthak na man taktakte bel guai, nambat khat, nambat nih ah kipil lo mahmah le lai ve, Pasian hoihna kimu ziauziau ai ve. Halleluiah. Piangthak taktakte ci uh le thanem thei a ci uh. Nungtolh ngei lo hi. Nungtolh le thanem kibang lo. Nungtolh i cih pen na sansa gupkhiatna pana a pialkhiate nungtolh kici. Ahi hanga a sansa gupkhiatna thu bel nusia loin, ahi hang amah leitungah gilkialna maw, innkuan vai senpih lo maw, sum le pai maw, aina amah a ne ciat om ai ve. Tuate gupna tan hi loin amau a thanem ai ve. Tuate pen nitak khat kikhoppih kikin, nitak khat sermon khawng deihtak hong ngai leh hong la kik ziau le lai ve. Kiman zo ziau. Sermon tawh zong kiman, kem khawng kul kamkam khol lo. Thu ngen khawmin khuang khat sapin ki thu ngen khawm leng zong am kik pah le lai ve. Amen. Tua hin tunin hih gupna kitan lo a mihing in nusia thei ka cih bel a sansa gupkhiatna thu pana a pialkhiate cihna hin, ahi hang a tawpna ka thukhupna bel mantaka gupna a sang taktak khat in bel nusia nawn lo hi cih thu hi zaw ei. Topan a hopih ciat ta hen. Tua cianga amah ka itna ci le ka khiam kei ding hi. Pasian hong itna pen bei thei maw, bei thei lo? Bei thei lo. Late hi kei, Kah La a lian 3, 21 pan 25 ciang bang na ciamteh le cin, ka phawk giugiau thu khat in lametna khat hong nei theisak hi. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuah bangin thaksuak tawntung a, ni a suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi ci mawk ai ve guai. Tapa taimang vok kuangphung a tun laitakin a pa itna bei maw, bei lo? Dong vo, a pa itna bei maw, bei lo? A bang bei hiam cih leh a thupha bei, a vang bei. Bang hang? A omna mun man lo. Aina, tapa taimang dan vive i vekin hita i ciang tunin, ta hita na hih manin na omna munin hong sai ding ai ve. Amen. Biakinn sungah na om leh na omdan khat a tuam hi a, biakinn sungah om hun ding laitaka ahi lo mun khata i om pen omna mun man lo hong hita ai ve. Sia Khen Mang in i sam pen i mel i hoihna a ci khan buppi hi cin hi mai ve. Sia Khen Mang gen ta kei le hi mai ve. Tun i vekin i lu met tol le hang, kua pai phe le hang mi tai ziahziah ding ve. Pek an hing lomtang khat lo mong kici ding. I sam pen mel hoihna ci khanpi hi na, ahi hang i lu a om cianga hoih bek ai ve. Meh laka om le kideih lo ai ve. Aina, sam hoih maw, hoih lo? Hoih. Koi ah hoih? I lu ah hoih. Meh laka kideih lo. I nuntakna pen tunin Pasian tate i hih manin i omna munin hong sai ding ai ve. Amen. Halleluiah. Tua ciang na omna mun pen in ah tapa taimang pen ta ahihna bei lo napi in vok kuangphung a om ahih cianga, aina, zungbulh la kipuak lo, khedap la kipuak lo, a pheituam sungten kitat, kek hi lo, a kal kitat, nikbawk suak. A pa hau maw, hau lo? Hau. Amah zawng maw, zawng lo? Mihau pa ta zawng. Ei i pa hau maw, hau lo? Hau. I omna mun ah a man kei le ei zong bang hi ding? Mihau pa ta zawngte. Tua ahih manin na omna mun a man dingin ah Topan thupha ta hen. Amen. Han laka dawi lu hi kei. Bethsaida buala cina dampa pen a gen khempeuh in ah a lupna pek pua in ah cia hi. Jesu in damsak hi. Tua tawh a kikhawl hi in zong man mah e. A yang kei ka ette kei khawl lo, ken a bei dong simsuak. Ka simsuak le bang mu ka hiam cih leh, tua cina dampa ci uh le, Jesu in biakinn sungah mu kik a, tua cina dampa koi ah kimu? Dai kawmah kimu ci lo. Aina, tua cina dampa a kimuhna mun man mahmah ve. Biakinn sungah a man mu hi. Halleluiah. A dam taktakte, a piangthak taktakte biakinn sung mah, thungetna mun mah a kimu dingin Topan thupha ta hen. A nuai-ah dam hi tawh khawl lo. Bang tawh a thu khawl thong hiam cih leh, hong zui va le, lawm aw, na dam khin ta hi. Mawhna bawl nawn kei in. Tua kammal i la pak teh, nawn kei in ci-a teh, ngei cihna hi ve. Ai dia leh, nawn kei in cih pen ngei cihna hi ve. A nuai-ah khawl nai lo lai. Na bawl lai leh ci aw. A sia zaw khat na thuak ding hi. Tua tawh a nat tan kigak ai ve. Tua ahih man tuni-in ei a dam khin ta Pasian tanu tapate hi ta hang. Gupna tan lo dingte hi hi. A ngah tate hi hi. Pai ding amah khan a neite hi hi. A yang i omna mun a man dingin ah Topa'n thupha ta hen. Khutbetna tawh na kipsak ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Amen. Tua ciangah Pasian tate thu hong kihilh. Tua ciangah tuni-in ah mawhna a cihna sungah bang mawhna teng pha hiam cih leh Eden huan mawhna maw? Tua takteh ei tung pan a gahkhia mawhna. Tua kong gengente lakah hih lai-a i nu sung panah i suahkhiat khit cianga Pasian lungtang a dahsak mawhna a kici lungsim gamtat kampau khempeuh pen Pasian lungtang va sawp hi cih pen i kitentan piakna ahi ve maw? Hi-in ah ei mawhna nei nawn lo hi zo in ah Pasian heh nawn lo, ei tungah Topa lungdam gospel kici hi. Ci-in ah ei a kikhel hi lo zaw in ah Pa in a lungtang laih hi. Dawimangpa tate hong ci mah in ah ka tate aw hong ci. Mawh hong ci pa mah in dik hong ci hi. Tusi kete kum khat hi a Jesu sin tawntung amah khan hong pia hi. Tuate tapa up loh mawhna pen zan nitak a kong gen hi pah. Um a cih pen hehpihna hanga, upna hanga hehpihna tawh gupna kingah hi. Tua hehpihna tawh gupna a ngahte i upna nuntakpih ding hi. Zana kong gen. Tun i gen loh khat om ahi ve. Eden huan pianpih mawhna. Hih gen ni in, tua ciang 11 le a lan sat ta in ah 12 sat teh khawl ding maw? Hih Eden huan mawhna hong gen ning ei le. A taktak ci leng hih Eden huan a singgah pen ei nek hi lo ahi ve. A yang Lai Siangtho in ei nek ahih loh hanga tua singgah nekna hangin mi khempeuh mawh hi cih pen Roma lian 5:12 pan 14, Roma lian 3 a neu 23. Mi khempeuh mawh ciat a, a cih pen Eden huan singgah nek mawhna hanga Late 51 tang 5-na, ka nu gil sungah ka om lai pekin a mawhsa ka hi hi. Tua pen ei bawl hi lo. Aina, tua pen i sang thei a, i sang thei kei a, i um a, i um kei zong a Lai Siangtho in hong ci hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tua Eden huan mawhna pen ei bawl lah hi lo ahih cianga ei kisik theih zong om pha lo ahi ve. I telna, Eden huan mawhna, a singgah nek mawhna pen ei nek bang hi leh bel Topa hong maisak in a kici thei pah hi ve. Nang nek ahi lo khat pen nang thum thei lo na hi ve. Tua ahih manin Eden huan mawhna pen na ngai o, kisik kikna tawh mai lo. Maw, kisik kikna tawh mai lo. Eden huan mawhna pen thum theih zong om lo. Ei nek hi lo. A yang na theih ding khat, tua Eden huan mawhna a sem dinga hong pai Jesu, tua na upna pen na mawhna maina ahi ve. Halleluiah. Tua pen hih de Eden huan mawhna pen bangteng dana mai-a bei hiam cih leh Rom a lian 6:23 ah mawhna thaman in ci uh leh sihna hell hi a, ahi zongin Jesu hong piak in nuntak tawntungna hi. Jesu in bang hong pia? Nuntak tawntungna. Khai leh tua banga na na pai ahih cianga Eden huan mawhna tawh kuamah hell pai nawn lo ding hi, ci-a Thang Khan Thawn in tentan piak ahi ve. Maw, mi a kici khempeuh, Kalate zong, milimbete zong, Muslimte zong, Buddha batate zong, Jesu um lote zong maw, lawki milimbete zong, Eden huan case lian, Eden huan mawhna tawh kuamah hell pai nawn lo ding. Bang hang? Tua Eden huan mawhna thaman hell pen Jesu in bang tawh laih ci ei ta? Eden huan mawhna thaman hell pen bang tawh hong laihsak? Hei, nuntak tawntungna tawh hong laihsak. A laihpan laih khinta ahih cianga, a sihna tawh, nuntak tawntungna tawh hong laihsak ahih cianga, hell pai lai vevete pen bang muhtuai tawh hell pai hi ding hiam cih leh, gupna thu awlmawh lohna tawh hell pai hi ta. Tapa up lohna tawh hell pai hi ta hi cih pen tuni-in ah a tel ngiat in ah Topa'n thupha pia ta hen. Eden huan mawhna thaman tawh hell pai lai ding maw, pai nawn lo ding? Nang bek hi lo, Jesu a um lote zong hih case lian tawh hell pai nawn lo ding. Ahi hang nuntak tawntungna amau ngah lo ding. Bang hang? Kei hong umte nungta tawntung ding hi ci a, ci a amau Jesu um lo ahih ciang nuntak tawntungna ngah lo hi. Nuntak tawntungna ngahna pen bang ahi ta? Upna hang ahi hi. Halleluiah. Tua leh tua sang khin ta leh Rom a lian 5 a neu 18 ah mi khat khialhna hangin ci uh leh mi khempeuh tungah sihna a tun mah bangin gamtat hoih khat mah in mi khempeuh nungtasak hi. Tua mi khat khialhna le mi khat hoihna mi nih gen hi ven maw? Mi khat a cih pen kua hiam cih leh Adam khialhna hanga singgah ne kha lo khempeuh zong si hi ci. Ahi hang mi khat hoihna a cih kua hiam cih leh singlamteh tungah Jesu hoihna hangin kua teng suakta hiam cih leh mi khempeuh suaktasak hi ci ahi ve. Adam singgah nek mawhna thaman khempeuh Jesu in nuntak tawntungna tawh laih khinta ahih manin ah Eden huan mawhna thaman tawh kuamah hell pai nawn lo ding hi. Nang zong pai lo ding, milim biate zong pai lo ding, Eden huan mawhna lian tawh pai nawn lo ding. Tapa a up kei uh a gupna thu a san lohna uh tawh hell pai lai bek ding uh hi. Kitel mate tua ciang. Tua ahih ciangin tua pen kha hotkhiatna kici. Tun Johan masa a lian 3 a neu 8 ah, dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin mawhna a bawl mi khempeuh zong dawimangpa mi ahi hi. A tawpna ah, hih dawimangpa nasepna ci uh leh a beisak dingin Jesu hong pai hi. Dawimangpa nasepna a beisak dingin Jesu hong pai, na ciamteh uh. Dawimangpa nasepna pen bang hiam cih leh hih Eden huan a ne ken a cih pen ne in, na si ding hi pen na si kei ding hi. Eden huan a dawimangpa nasepna pen a beisak dingin kua hong pai ci ei ta? Jesu hong pai in ah, Kolose a lian 2 a neu 14, 15 na, a hoih lo i mawhna ci uh leh a kiciaptehna khempeuh zui vo, singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi. Tu-in ah den a kong gen sen khatna pen Eden huan mawhna thaman hell pen bang tawh kilaih? Nuntak tawntungna tawh kilaih khin. Eden huan mawhna tawh nang zong kuamah pai, nang zong pai lo ding, mi zong pai lo ding. Ahi na, ahi hang Tapa up lohna tawh pai lai ding, tua bel kong gensa. Tua pen Eden huan mawhna thaman pen a beisak dingin, hamsiatnate a beisak dingin kua hong pai hiam cih leh Jesu hong pai hi ci-in. Hong pai in koi ah hong beisak hiam cih leh a hoih lo i mawhna kiciapteh khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi ci mawk ahi ve guai. Eden huan case khempeuh singlamteh tungah a muhtuai khempeuh bei siang ta hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua a bei nading pen Piancil pan na gen delral mawk in ah, Piancil a lian 3 a neu 15 na ah, numei suan in ci uh leh na lutang hong suzan ding hi. Gulpi kiangah Pasian pai ci ven maw? Gulpi kiangah nang pen thumang lo na hih manin ah, hiah khemna tawh kidawte, numei suan in na lutang suzan ding hi ci. Numei suan a cihte eite hi lo. Eite pen pasal suan. Kiten ciangah a piang nang le keite pen pasal suan. Numei suan a cih pen Mary gil sung panah a piang Topa Jesu pen numei suan kici ei. I telna, amah pen pasal sisan pha lo ahih ciangah mawhna a nei lo Jesu ahi ve. Tua ciah Luka lian 1 31 ah nang gai in tapa na nei ding hi, tua pen numei suan khit ci. Gulpi i cihte dawimangpa hi ziau ahi ve. Eden huana gulpi kiangah numei suanin na lutang suan ding hi cih pen singlamteh a hong tangtungpih tak menah singlamteh tungah gulpi lu kituan zanin a zo zo hi. Ka zo zo hi ci lo ahi, a zo zo hi ci. Zo man khin ta e, zo khin ta ing cinah dawimangpa lu tuan zan. Kawl lai-ah bel a muhpi bi mah ci, hih lai-ah ka lawse mah tawh kim a, kiciaptehna a case khempeuh kilcipin beisak hi ci. Bang muh tuai teng bei hiam cileh hell pen hi nawn lo hih lai-ah pen maw, hamsiatna khempeuh bei ahi ve hih lai pan singlamteh panin. Halleluiah. Amen. Bang hamsiatna teng bei ahi ta guai. Gulpi Eden huanah a lut mainah natna om lo ahi. Aina, a nuam mahmah Eden huan. Tua pen gulpi hong lut ciangah a hong piang hamsiatna teng hong tung ahih ciangah Eva kiang bangah nausuah gimna na thuak ding hi ci pah ziau. Tua pen Timote masa a lian 2 a neu 15 ah numei in upna siangtho a neih nak le nausuah gimna sihpih nawn lo ding hi. Eden huana nausuah gimna na thuak ding hi ci ven maw? Singlamteh pana nausuah gimna sihpih nawn lo ding ci-a singlamteh pan hong kilaih tai ve tuna pen. Halleluiah. Tuate Adam kiangah bang ci ei ta, nang pen lo kho dingin, nang a dingah kiak gilo hong khangto dingin tua teng tawh lo na khawh ciangah khua-ul kai ngekngek a na sem dingin tuate an ne pan ding ci pen Eden huan pana hamsiatna ahi ve. Siangken mai leng i pu i pa pana i khan, i nuntakna pen hi pian mai ahi ve. I khe tawh lam pai kei, hakkol tawh van pok kei, tu khat tawh lo kho ngiatngiat a thovai laka, gampa laka i kitom phangphang pen Eden thupha na na hi mawk ahi ve. Tua pen singlamteh pan tun hong laihsak ahi cia a kilaih lam nang a thei lo na hi ve. Nang a thupha ngah kha zaw na hih cianga na i sep veve hang hiah tun tho in hong pet lo hi ve. Na i sep veve hang guah kithuak lo hi ve. Na i sep veve hang nisa in hong kap lo hi ve. Na na sep veve hanga hih lai-ah aircon nuai-ah na sem hi ve cin. Halleluiah. Amen. Hamsiatna pen thupha tawh kilaih maw kilaih lo? Kilaih. Na an nek hong laih, i silh i ten hong laih khia Pasian ahi ve. Tua hi cianga dawimangpa lu kituan zanin tunin i nuntakna hong laih, khanggui hong laih khia tua pen. Tun ka gennopna hih lai-ah Eden huana mawhna pen dena zan ni khawng gen kha lo hi cianga hih dih Eden huan mawhna pen singlamteh tungah kilhcipin beisak a, mawhna thaman hell pen nuntak tawntungna tawh laih khinta hi. Ahi hangin hell tawh Eden huan mawhna thaman tawh hell a pai lo uh hangin nuntak tawntungna bel amau ngah lo mawk uh hi. Bang hang? Jesu in keimah in Johan 14 a neu 6 ah lampi hing ci mawk ahi ciang amau Jesu tawl lo mawk ahi cianga a ngah lo na hi mawk hi cih tua gupngah kitelna sungah tua zong a telsiam dinah Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Khai le huai i tel theina le, lungdam ei le khamuanna ci vo le. Piangthak i cihte pen ci vo. Khamuanna a neite hi. Halleluiah. Ei, sih khamuanna na neihna le tua pen piangthak kici ahi ve. Tua hi cianga tua na pianthakna pen na sungah bang tawh hong om ding hiam cih leh Efesa a lian 1:13 ah note in zong ci le lungdamna thu a manza in Jesu na up uh ciangin amah ta na hihna uh a kilat nadingin Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Amen. Kha Siangtho na nei a leh nui pong maw ki-um pha lo ni. Kha Siangtho nei maw nei lo? Efesa khua Paul uh va pai inah Sawltak a lian 19 om ahi. Kha Siangtho na nei uh na a va cih leh tuate khual ta lel leu dong. Nei ung la ci lo, nei kei ung la ci lo. A om lam nangawn thei kha nge na ci. Tua leh na thu upna uh bang ahi a, a va cih leh Tuiphumpa Johan genna ciang hi ka up bel na ci. Amau tua Ei gospel tua thu na za nai lo e. Tuiphum pa Johan in na mawhna uh kisik unla tui kiphum un a cih ciang bek amau na thei kinkian pan e. Tua leh kei gen lungdamna thu um un ci ahi ve. Kha Siangtho na neih lamah hong gen nuam ka hi ve. Korin masa a lian 12 a neu 3 ah mi khatpeuh a sungah Kha Siangtho om kei leh Jesu pen Topa hi ci thei lo ding hi ci mawk ahi ve. Aina le, tua ciangah Topa, Topa aw na cih pen nang khuak hi loin Kha Siangtho in hong cisak ahi zaw ahi ve. Amen. Tua ciangah Roma lian 8:15 Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi ci. Tua ciang na sungah Kha Siangtho a om lam a tel dingin ah Topa'n thupha pia ta hen. Kha Siangtho na neihna pen a gahkhia bang om hiam cih leh hong nuisak hi, hong kapsak hi te hi lo. Na kamtuam pauna ta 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 te zong hi lo. Kha Siangtho na neihna gahkhia pen bang ai ta, Jesu Honpa le Topa na san ngam ek. Tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu kei a ding hi ci-a na up ngam ek pen na khuak hi lo, Kha Siangtho ai. Tua Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei, Jesu hong musak, umsak thei a ci ve leh Kha Siangtho na sungah a om mana Jesu a um thei, a sang thei. Tua ka thugengente amen na cih theihna pen na khuak hi loin Kha Siangtho in hong cisak ahi ve. Amen. Tua ciang na sungah Kha Siangtho om maw om lo? Tua Kha Siangtho pen bangci Paul in ah dahsak kei un ci. I sungah Kha Siangtho in pen bang duh hiam cih leh moh khawng duh lai zang lo ahi. KFC khawng duh lo. Hamburger lutang ciacia khawng duh lo ahi. Na sungah Kha Siangtho in tua kong thugengente pen nang duh hi loin na kha duh ahi. Lai Siangtho sung sim khawng pen ei duh hi lo. Ei duh, ei ut taktak pen zanvak gawp dingin hua khuaval kawikawi dingin ah tua. Tua khawng nuam a sa, hun nuam khat va ci kawikawi dingin ah, man va kizaih kawikawi ding khawng nuam a sa hi in ah. Tua pen Kha Siangtho duh hi loin nang duh ahi ve. Ahi hang i kha duh mah an vak photphot leng tua ka thugen khawng amen na cihcih pen nang duh hi loin ah na kha duh ahi ve. Tun nang duh pen zong pusuak nuam pian ta nai ve. Sia Than zong sawt gel lo sa i gilkial ta mai. Tua ciang na sungah Kha Siangtho in bang duh hiam cih leh Lai Siangtho simna ci vo. Thungetna, kikhopna, lasakna, tua teng pen na sungah kha in a duh hi. Tua na kha duh teng vakvak lel teh na kha hong nosuak in, na kha in pen na lungsim sawnto in ah, na lung hong nuam in, na lungsim in na pumpi hong palhkhiasak in ah, tui nangawn khum hel zen ahi. Moh ne ne kei, biju di mah nek ding om kei, a lung hamham kei. Ne kei sin. Lupna nuam kei, lung hamham. Aina, lupna bang lum suk, kuak suk, dam zawzen. Hong ne kawh. Hong i kiti vava pen. Aina, a lupna a nop hanga, lupna tunga lungnopna pen sum tawh kingah ngiat lo. Inn hoih mahmah dollar tawh kilei dam in inn hoih sunga lungnopna kingah thei lo. En i kha vak lo ih cianga, inn a hoih hanga a sunga nop lo. Lupna a nop hanga a sunga nop. I nek ding dim kei. Saul kumpipa zong tua a lungham ci a. Kha gilo a lut pen maw. Kha gilo a lut takte dawi lut i ci pak dia kha dawi maw, Saul kumpipa pen. Dawi lut hi ven maw. Ki nei hi, mei nei hi ci lo ai ve. Bang ci, lungham hi ci. Mi lungham hamte bang hi ding. Dawi lut. Tua hi ciangah ei zong pen i sungah Kha Siangtho om ahih ciangah. Amen. Tentan kah ding, kikhawm ding, Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding, Pasian phat ding, hamham lo ding, kikhuatkhuat lo ding, Topa phat ding, kizalkhia ding. Amen. Hey, khutbetna tawh tua teng na kipsak ve vua le guai. Halleluiah. Hey, biakinn zong nuam a sa ngiat in a Topa'n thupha pia ta hen. Biakinn amah singlamteh i vangliatna taktak pen ei a kihilh cian zo lo hi ve. Thang Khan Thawn khuak in zong a ban zo lo hi na. Singlamteh i nasepna pen a zai lua hi na. Topa Jesu pen kikhai ziau hi tawh khawl lo in ah, migilote kikal ah kikhai sese ai ve guai. Khat peuhpeuh ah kikhai le hong gum thei lo maw, hong gum thei ding hi napi in. Ai na. Migilote kikal ah kikhai ai. Hih pen ken Topa in hong telsakna dan ah min zong hilh ciancian in ah, singlamteh pen a tung le a phei amau a singlamteh theology hong hilh uh in ah, mihing, a tunglam pen mihing le Pasian i kizopna hi, a tung maw, mihing le Pasian i kizopna hi. A phei pen mi le mi i kizopna. Amen. Tulaitak Zomi khanlawhna sungah, Zogam khanlawhna a Kawl a ka tuat lohna om kei. Pai cih takah pai hi in ah, mihing le Pasian kizopna bel i vekin hat tek mahmah hang. I pawlpi tek ah maw, thuneu lo, kihat tek lele, worship zong one, two, three mah kici kawikawi in ah. Ei a khomten a tunglam bel i vekin zong kidiang tekin kihat len in ah, i a ne chiatpi pen piangthak tek napi hangin Pasian tawh i kizopna man tek napi hangin ah, hih a phei lam mi le mi a pen lem nawn ngiat lo mawk hi ve. Migilote kikalah hong kikhai ci vawle. U le nau ah hong kikhai. Beh le phung kikalah hong kikhai. Mo le teek kikalah hong kikhai. Upate le siate kikalah hong kikhai. Ei, i kikalah hong kikhai den ahih ciangah tua a pawng let khatna in Jesu Khazih kilemna kumpi in ah hong gawm zawh ding pen tunin ei mi le mi sungah i khanlawhna a tuisuak ding thupi ngiat ahi ve guai. Amen. Halleluiah. Pasian tawh i kizopna tek a bel man napi in a phei lam kizopna kuamah kipawl thei lo mawk hi ve. Tua ahih ciangah Sawltak a lian 2 ah Kha Siangtho kibuai hi, Pentecost ni. Sawltak a lian 8 ah zong Kha Siangtho kibua. Sawltak a lian 10 ah Kornelia inn ah Kha Siangtho kibua. Efesa khua Sawltak a lian 19 zong Kha Siangtho kibua. Ngai uh. Kha Siangtho kibuakna peuhmah teng na en to le cin solas. Kikhop khop laitak milom lakah kibuai. Mimal khat tungah kibua pen Saul kumpipa, Paul bek ai, Damaska lampi ah. Aina, milom lakah kikhop laitak kha kitang ai. Amen. Tua ahih manin Kha Siangtho a kibuakte bang ci ta, Sawltak a lian 2 ah amau neihsate kua a tuam ci loin ki-itna tawh a nekhawm uh hi ci-in ki-itna kha kibua. Sawltak a lian 10 ah bang galkap mangpa Kornelia bang pen Peter zu nga beng khat, hua lai-a pazan kuan kei khat aina. Hak pen khat tawh a pai cingceng Peter khat mai-ah galkap mang keptenpi khat bawk thum khat, bawk phei deda hi ven. Bawk thum khat a bawksak kha kibua, kiniamkhiatna kha kibua. Sawltak a lian 2 ah ki-itna kha kibua. Zomite lakah kha kibua pen kiphatsakna kha kibua mawk ai. Pentecost ate hi lo hiam? Ci dedek kei kai ve. Tua ci leng la lawmte na sa lo dei ciang. Ei kiangah kibua pen lem vet lo, comment a leh a leh lakah kipia kei hi ciangah. Lai Siangtho sungah kha kibua en takpi vo hi mah ei. Ki-itna kha kibua ci o. Piakkhiatna kha kibua. Kiniamkhiatna kha kibua ci lai vo. Kipawl theihna kha kibua. Halleluiah. Tua i ei pawlpi sungah muak in a khutbetna tawh muak ziahziah maw guai. Halleluiah, halleluiah. Amen. Tua ahih manin piangthakte pen singlamteh a phei lam, singlamteh vangliatna zong a zang ciat dingin Topa'n thupha ta hen. Mi tawh kipawl thei ngiat ding zong a hanciam dingin Topa'n thupha ta hen. Amen. Ken gen pahpah kai ve, tutung Topa'n deih hi in cin zong USA ka tun zawh bekah ka gen hi in, ei lam a gen ngei keng in ah. Han laka dawi lutpa pen ka cihcih tua hi. Dawi lut hi, hi phot tua bel i theihsa. Hong hilh cian uh teh puan silh lo hi cih khawng, mi zan delh gawp hi cih khawng, suang tawh amah kisun gawp hi a cih khawng a hilh cian tampi tak om ai. A yang a dawi lut na gahkhia pen kei tuate a Topa'n hong theisak khol loin, han lakah amah kia om hi mawk ai. Mi lak ut lo. Mi lak ut lo. Amah kia kha tom kei hi mawk hi. Tua ciang kikhawm hi cihte pen mi tawh kipawl nuamte a kikhawm hi maw. Kikhawm nuam lote pen amah dawi lut dan hi mawk ai ve. Na pa hong kikhawm kei sia ci leh, dawi lute ci leh. A kikhawm nuam lote pen dawi lut cih dingte la khauh deuh sa ing e. A hiang kinai pian mawk a, amah mi lak ut lo hi mawk a cia maw. Sia Tham Mung gen khat hi sa mahmah kai ve. Nupi kikhamisak lua khat om ci. Khami lua in khami lum e. Tua no a kikhawmkhawm teng khawng khai ni muam tawh, zu ne tawh, a gilo tawh hong ki, no gilia lua teng tawh ka kikhopkhop sangin ah, inn ah kei kia thu ngenngen in om leng siangtho zaw ing se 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 ci-in ah amah kia Kha Siangtho dai kaikai in ah amah kia om in om takpi ci, kikhawm nuam lo kum khat cing. Pastor pa zong pil ka sak. Hong kikhawm mawk nu cing ci se lo in ah va hawh. Mah bel mei na awi kei, ei lam mei dan maw, gas hi lo ve, mei am, singkhuah kicihte. Tua na awi. Mei am lela khat la in ah a nu cing mai-a a am koih. Tua mei am pen tawm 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 ah hong mitmit, hong mitmit in mitsuak in holsuak. Tep kik in meikhuk suk amsa lakah koih leuleu. Tawm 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 ah hong am kik. In tuate siapa cia hi cia hi. Kha Siangtho in theisak cia hi. Ei kia i khamit mahmah hang, i ap le la hangin, aw, kia ka om om leh holsuak thei ning e. Amsa lak mah om leng a lem hi ei ci-in ah. Tuni-in a kikhut, a khut bengte lak mah, aina, a thungente lak mah, aina guai. Halleluiah. La sungah zong om ve, Pasian tate kikholhna mah nuam mah tawh i ci ngaungau ve le guai. Tua ciangah hun tawh nasepna mun ahih manin Pasian tawh na kizopna lakah piakkhiatnate bangnate zong gen ngam khang. Kikhawm cih pen thupi ngaihsut in. Late 122 sungah Topa biakinn ah pai ni ci uh le na cih uh ciangin kei ka kipak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni tapidaw nuntakna tawh zong a hong gawm toto khawm hi ngei maw? Tua ahih manin ah gupna a kitan lo hi, kisia ngei lo hi a ci gemgemte pen i gamtat a hoih kei leh i tan ding hi a cite tawh i gah ki-en taktak leng hehpihna hang hi kitan lo hi a cite pen nel zaw lel hi ei guai. A nuntakna etteh tak zaw lel hi ei. Piakkhiatna ah, gamtatna ah Topa ompih zaw lel lai ve guai. Halleluiah. Gupna kitan thei hi a cite pen lamdang ka sak mahmah khat om bilbel lai ve, zong dong thei zel ka. Kitan thei hi a cite, nang na tan dia va ci lecin ken bel tan kei ning ci se uh ahi. Mi ciangah tansak ahi. Amaute tan lo se ahi. Tua pen kihoihsakna bukpi khat hi mawk a. Mi teng hel